Саңаталылыбыт төрді сәңірілақ Сугулан районнағы депутаттар мұнияқтара бастығы тәрәйін сессияларын ұттылар. Бір негіл Россия, Сердақ Россия, либеральный, коммунистический партиялар бірестебейдерлері қолбон 14 депутат мұнияқ членлерінен болулар. Окүрді бұ 14 депутаттан ағыз депутат аспыт мұнияқ депутаттар болылар, оның опытта депутаттар дейін, оның бұғаңа депутаттарынан әме. Хидда опыттах бу орион тугур жылы хамсы хиджар дондар таллан килбиттера хидда бейіні веддер. Оны мяхана бар бу бес ылы хигар хаға таллывыт депутатскы корпус өстек үшкіл өлеға онны тубу орион сайдын тугур шөйдік күйін оғын берін тұран білейтін берін тұран үлеледен бігер әлләқ бет. Бүгінгі 9 вопрос көрілінне. 2 кейттен тұрар секретариат, 3 кейләқ мандатының ғамығыя, мұнняқ бірсідәтілі, сол бұятчыта, олық жағы сүрін қайызқаларыға үлелек тақшыленнер коластағын түмігінен талылынылар. Ол күрдік Сугулан районнағы депутаттар мұнняқтарын салаятчытынан ұлыстағы электростанция директора Вадим Тарасенко болла. Ну, во-первых, хочется поблагодарить всех депутатов, кто отдал за меня голос. Нынче у нас пополнение партий прибавилось. Ага. Всего 14 человек, депутатский корпус. Ну, я думаю, не надо тут мешать командой партии. Работать надо одной командой на благо нашего улуса, на благо нашего района. Мұнья барыс оқуының тұтуған тұран ұтылынна. Саңа састап, үгіз жилені қаздасыл нұротен дірейін көміскен, орайон сайдытын тұғыға дүлелен кәлбіт опыттағы депутаттарынан болалылар. Оның кенілерге әрел ұлахан. Мария Палонова, Сақа телевидениеде, әжіген.